dead on arrival Ilocos Sur District Hospital Cervantes daytoy biktima ang 2017 ngani Ivan Pakuda na kuya nga na daytoy ron lasaw misang estudyante nga agnayad iti sitio Pautan Malaya Cervantes sa Ilocos Sur. Kalpasan na daytoy ket minanay hunaan iti motorsiklo Suzuki GSX 150 daytoy ket agturong iti daya direksyon iti mapasamak iti aksidente basar iti report iti biyang iti kapulisana alas 5 malem iti Kalman bayat daldalya sa atin daytoy biktima ti along provincial road iti Cervantes to Quirino ti Barangay Concepcion tinadakamat nga ili daytoy biktima ket mapapati nga napaspas iti taray na nga agturong iti daya agsipon to paawid daytoy ket mapapati pa nga awan iti suot nga helmet iti mapasamak. Numan pa kasta awan met dagitay eyewitness iti mismo lugar dagi lang maten panakakita da iti panakaydung parna iti poste ket tapatyan ti biyang ti kapulisan nga napardas iti panagmaneho deti biktima gapen garo ti impact na nawarat sangwanan iti mismo motorsiklo ket nagsagaba daytoy iti nakaro nga donor kagrunan ti ulo ket nagdudubang nga paset iti bagina ket babayen meten kadagiti kaming iti MDRMO kena kaming iti Bureau of Protection tibiyang iti kapulisan naitaray daytoy iti nadakamat nga hospital nga naideklara a dead on arrival keta daytoy ket rumar iti report iti biyang iti hospital nga mapapati nga inom na iti arak at talaga iti mapasamag iti aksidente numan pay kasta agtultuloy tamit iti investigasyon iti biyang iti kapulisan keta san pay ammo no iti danyos kagrunan meten iti dadael iti minaneho na a motorsiklo. Kamodyanan na, babaen meten iti tulong, dagiti kaming iti personnel, iti Bureau of Protection, ken kadagiti meten kaming iti kapulisan, ken dagiti nakakita, na isalakan dagiti maysa alalaki, saanin nga mabigbig pay gapen garod, taawan iti pakabigbigan kanya na, kang ruhan meten dati nagan na, numan pay dati lang suot na, nga dati ket nangisit, nga short pa na, nga kulot iti buk na, nga dati ket barbasan, nga agtayag daytoy iti 5-4 keta daytoy keta nakita da nga malmalmos keta babayen met kadagiti nakakita kang runan meten dagiti eyewitness nga manariman iti banniit na kang runan meten iti kabaybayan sa kupen met iti barangay Darapida pa Candon City dagitoy iti nang report kadagiti kaming iti Bureau of Fire Protection ket dagos met inalaw da daytoy insigid nga nagisayang katda iti mismo first aid ket iti biktima ket kalpasan na ket naitaray iti mismo hospital ket daytoy ket adameten iti natalged nga kasasaad isu nga babaen iti biyang iti Bureau of Candona ket iti first aid da nya isalakan daytoy numan pa krista ket sa namet may baga no inya iti kinatao na daytoy mismo biktima gapenta dati ket rumor ti report nga dati dayeg pagna ket mapanmeten agpalpalama iti nadakamat ni ket saan met nga residente iti syudad da Candona numan pa kasta ket dalatamit kita nanay nga tulong ken syempre dagiti meten na nananaymat nga dagiti ket taraon para kanya na iti naited dagiti kasta ket makita latamit iti salunat iti mismo biktima napasamak met dati nangani panakalmes na iti barangay Darapida pa Candon City. Para kapingsan na radyo ti Lucanja DWRS Komando ka Barangay Komando 22 Albert Dofredo.